ata fakta, kon ata meulumpoe. Nyoe nyang peureulée tapeugah bak maséng-maséng di gampông ataupun bak rakan-rakan dan bila na geuteumanyong. Nyoe beujeuet tajaweueb. Maka, seupôt uroe nyoe dalam bentuk orasi politik. Tapi bila na ureuëng teumanyong lam peukara nyoe, beuna jeuet tajaweueb. Watée neuwoe u gampông, bila teujadi su jaweueb, nyoe na bahan. Kaum mak dan kaum ayah nyang bahgia. Nyang peurtama, watée tangieng Partai Aceh, bak bandera nyoe meutuléh Aceh, deuh jeuet tajak, asai memang mantong lam nanggroe Aceh. Ata nyoe ka meutuléh Langsa, bandera nyoe ka meutuléh Langsa, ka meutuléh Pidie, ka meutuléh Lôn Putu, ka meutuléh Jeunieb, ka meutuléh Bireuen dan Juli. Asai ureuëng Aceh, lat batat kayée batée, nyoe na jawaban bak bandera, bak bandera meutuwah nyoe. Na jawaban jih meudum. Seb meuhong, klik, mo ba e, nyoe na jawaban jih bak bandera mirah nyoe. Pakon 10 Juli bak seupôt uroe nyoe? Karena Juli nyan pih meusapat lam kata-kata Aceh. Maka troh geutanyoe bak seupôt nyang meutuwah nyoe deungon haza min fadli Rabbi. Mandum-mandum karunia droeneuh Po teu Allah. Kaum mak dan kaum ayah nyang mubahgia, mungken tanyoe ka tuwoe. Peue atra teuma nyang ka beusejarah that, nyang ka na meumakna bagi ureuëng Aceh, mulai seumeunjak geuproklamirkan lé Wali thon 76 di Gunong Halimon sampoe uroe nyoe. Peue atra nyang ka na meumakna bagi nanggroe dan bagi geutanyoe. Nyang peurtama lôn peugah, nyang ka na, ka na hase ilée. Ka na le ureuëng tanda tanya, peue atra nyang ka meuhase seulama konflik sampoe uroe nyoe nyang ka teurasakan, nyang ka dinikmati lé masyarakat Aceh ataupun lé masyarakat Juli khusus jih. Mungken ureuëng droeneuh seulama konflik jameun thon 95 ureuëng syiek lôn jak u Tanoh Suci, beurangkat embarkasi haji di Medan. Tapi seulama na konflik, dari Medan embarkasi haji ka tapuwoe u Banda Aceh, nyan salah saboh. Lôn peuingat keumbali bak histori, kadang-kadang ureuëng ka tuwoe. Meunyoe sigoe musém haji, meunyoe ta-intat ureuëng syiek ataupun aduen deuh jak u Tanoh Suci, payah tajak u Medan ilée. Nyan sigoe musém haji, meuploh miliar péng ureuëng Aceh takeubah di Medan. Tapi deungon na ata meutuwah nyoe, nyoe iwoe keumbali. Dari Medan payah ta-intat jamaah haji, nyoe ka na di Banda Aceh. Nyoe salah saboh afwah daripada perjuangan ureuëng Aceh lewat GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Kaum mak dan kaum ayah nyang bahgia, nyoe tapeugah ilée nyang dudi. Nyang keudua, seulama lam konflik, walaupun meunyoe salah saboh provinsi, termasuk di Aceh, pemeluk Islam terbanyak dan le that tempat-tempat pendidikan agama. Tapi beuingat lam sejarah, ureuëng inong populer di Aceh, beu ureuëng Gerakan Aceh Merdeka. Nyan ingat, hana ureuëng laén, deungon sabab na ata nyan, maka ureuëng inong populer sampoe uroe nyoe. Nyang keudua, pembasmian judi buntut watée-watée nyan dan minuman, tapi alhamdulillah, deungon na tanyoe, watée nyan hana lé di nanggroe Aceh. Walaupun kadang-kadang na pembicaraan meunoe, tentang uroe nyoe Partai Aceh hana bicara bab syariah Islam. Takot-takot, tentang Partai Aceh hana bicara bab teungku. Tentang Partai Aceh hana bicara tentang ulama. Nyoe nyang peureulée taklarifikasi, nyang peureulée tapeujeulaih. Kondisi uroe nyoe Partai Aceh, salah sidroe wali, uroe nyoe tuha 428, abu-abu nyang na di Aceh ka na di sampéng wali. Meumakna peue? Memang ata nyoe, watée ka jeulaih, memang keuneuk persembahkan kepada ulama-ulama Aceh untuk rakyat Aceh, untuk beriman, beuleubeh sempurna iman ureuëng Aceh memang tanyoe tajok bak ulama. Karena na pemikiran, saboh pemikiran, tantang lam Partai Aceh uroe nyoe hana rôh teungku. Kamoe teungku, gurée-gurée teungku, abu-abu, na sajan wali. Maka, Partai Aceh, bék neupike nyoe hana rôh teungku. Meunyoe tagisa u likot, tagisa u likot. Lam masa konflik, lam masa konflik, nyoe cit ka that teungku. Le that teungku geuwoe bak Allah. Nyoe ata ureuëng kaya le that, dermawan ureuëng kaya lam persoalan perjuangan. Nyoe cit ata ureuëng gasien, nyoe cit ata ureuëng gampông, nyoe cit ata aneuk muda, le that aneuk muda nyang terlibat lam peukara Aceh Merdeka. Hana ureuëng, hana keulompok, ataupun lagi neupeuleumah saboh keulompok nyang na di Aceh bahwa hana rôh watée masa konflik. Aci neubi data, keulompok teuh nyang hana rôh lam masa konflik di Aceh, pasti na rôh perwakilan. Hai tu tentera. Tentera. Angkatan Perang Nanggroe Indonesia, tapi na nyang membelot, tamong Gerakan Aceh Merdeka. Polisi, pegawai, hana ureuëng, hana meusaboh soe nyang hana rôh lam peukara konflik, lam peukara perjuangan Aceh. Pakon? Pakon jeuet mandum? Pakon? Nyoe nyang peureulée tajaweueb. Maka mi dan ayah, meunyoe neuwoe u gampông, nyoe peugah kuota nyang ka maséh, salah saboh meunan jawaban jih pun, haji nyang beureukan payah tajak rot Medan, nyoe ka tapo Banda Aceh. Nyang keudua, kuota nyang ka maséh uroe nyoe lom, nyang ka maséh uroe nyoe lom, oh lheueh damé. Oh lheueh damé. Kuota ka maséh. Nyang peurtama, oh lheueh damé, watée phon kareuna tanyoe hana moto, lagée haba meunoe kadang nanggroe demokrasi, meunyoe atoran jih, ék keu calon bupati dan gubernur harus lewat partai. Karena watée nyan gohlom na partai, maka na klausul, salah boh klausul lam atoran lahé independen. Oh lheueh taék tanyoe padra. Nyoe uroe nyoe nyang ka neurasakan lam masyarakat lôn peugah lôn di antara laén. Nyoe lôn peugah Bireuen keu contoh, bék susah that. Bireuen contoh. Breueh raskin program Jakarta nyang breueh subsidi. Ibi siteungoh, tuboh siteungoh. Nyang neupeugah lam gampông. Breueh raskin nyang seudia jih payah tabayeue siteungoh teuk lé masyarakat miskin. Partai-partai Aceh, anggota dewan dari Partai Aceh dan le lam parlemen di Bireuen, salah saboh program nyan program aneuk agam Partai Aceh, makna jih program ureuëng droe. Mewakili ureuëng droe. Karena na kamoe bak parlemen Partai Aceh, salah saboh program jih pun. Nyoe salah saboh tacanangkan, tapeupré breueh raskin kepada fakir miskin mangat dirasakan langsung. Nyan salah saboh program Partai Aceh nyang na mewakili DPR nyang diusung lé Partai Aceh nyang dipiléh lé ureuëng droe. Nyan program geutanyoe. Nyang keudua, program secara umum ataupun program lam Bireuen. Lagée contoh Honda keu keuchik keu Teungku Imum dan Teungku Raja Imum. Nyan pih ide aneuk Partai Aceh. Ide aneuk Partai Aceh nyang diusung, nyang geupeuék rot Partai Aceh, nyan program geutanyoe, karena program gét han mungken dilawan, pasti payah disetujui. Tapi ide besar nyan, ide daripada DPR Partai Aceh. Nyang untuk Bireuen. Nyang keudua, peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe dan lôn peugah. Masjid Jami', Masjid Jami' Bireuen, karena payah peugah bak Bireuen deh, nyang na di Geumata deh. Masjid Jami' nyang teungoh peugah uroe nyoe habéh péng 12 miliar, nyan program daripada aneuk Partai Aceh, DPR Partai Aceh. Pakon? Padub boh bupati nyang ka ikot, karena nyan masjid nyan masjid kabupaten, lambang daerah, tayue peugét. Watée nyan lôn kheun keunangan-keunangan bahwa nyan program dari Partai Aceh, lôn kheun bak Haji Ruslan, kadang-kadang droeneuh hana lé keunangan-keunangan droeneuh, dan nyan ide daripada geutanyoe, aneuk DPR Partai Aceh nyang na di Bireuen. Nyang peureulée kamoe sampaikan. Kaum mak dan kaum ayah nyang berbahagia, pakon mai Bireuen persoalan nyoe sang-sang Partai Aceh ataupun DPR Partai Aceh di Bireuen sang-sang hana deuh karya, sang-sang Partai Aceh hana deuh berbuat di Bireuen. Nyoe keuh nyang mukhalafah. Nyoe keuh nyang khilafiyah, nyang jeuet keu masalah. Salah saboh beungéh dari kamoe Partai Aceh, karena watée lheueh takheun palek, eksekutor jih, makna jih peulaku jih bupati. Nyang bina keugiatan nyang gét-gét di Bireuen, bék neupike program bupati. Meunyoe hana tageudong palek, takheun palek, nyoe han jalan, han jeuet geulaksanakan di lapangan. Tapi watée troh geutreun lam gampông-gampông, geujok honda dan macam-macam, nyoe hana geupernah geusampaikan bahwa nyoe nyang kamoe lakukan nyoe keuputusan bersama dengan anggota Dewan Bireuen. Nyoe kan sang-sang lagée program gobnyan, péng gobnyan. Nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Nyoe keuh nyang jeuet keu masalah, sehingga di Bireuen deuh sang-sang bupati melaksanakan kegiatan ata gobnyan sidroe geuh. Padahai nyan kon nyang beutôi, nyoe harus keuputusan bersama. Nyoe program nyang lôn peugah bunoe nyang beutôi-beutôi ide daripada DPR dari Partai Aceh dan hana pernah tasebutan. Nyang jelas, ide nyan ide mulia daripada tanyoe. Dan keu saksi meunyoe hana patéh, neutanyong bak Bang Herman Lhokseumawe, sampai Ketua Bulog Lhokseumawe ka meuninggai. Bahkan watée tatawarkan pertama pat tacok péng, kalimat phon pat tacok péng. Aléh karena inan hana mengandung ata nyan. Tapi insya Allah dengan perjuangan tanyoe, dengan doa-doa ureuëng droe mandum, nyoe ka masih talakukan di Bireuen. Maka nyoe disampaikan, bék peugah Partai Aceh, bék peugah Partai Aceh ataupun DPR daripada Partai Aceh, dan hana mupeue-peue di pemerintah Bireuen. Kaum mak dan kaum ayah yang berbahagia, untuk tingkat nasional Aceh, peue nyang ka geurasakan lé ureuëng Aceh deungon na afwah perjuangan ureuëng GAM nyang nyoe geudukung lé masyarakat secara umum, peue nyang ka neurasakan, yaitu deungon na lahé bank bantuan khusus pendapatan negara, DAU negara 2% dijok keu Aceh dan keu Papua. Maka, neujak u rumoh sakét free, péng nyan na keu pendidikan ka free, péng nyan na pemberdayaan ekonomi, péng nyan na keu infrastruktur prasarana, ka na tutue raya-raya tu, ka na jalan rot miet lam gampông mandum. Nyan péng nyan meunyoe takheun, meunyoe lôn kheun, ibi péng nyan, siteungoh meuseubab ureuëng ka geuwoe bak Allah, siteungoh meuseubab ngon ureuëng na tinggai lam bumoe Aceh nyoe. Maka péng nyan beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh dan neupeugah bak rakan-rakan, neupeugah bak masyarakat gampông, bék peugah Partai Aceh, peue teuma Partai Aceh nyan, peue nyang ka tarasakan, nyang neujak di jalan, afwah ureuëng ka hana lé dan ureuëng sisa-sisa mantong, free sikula, pesantren ka abéh rayeuk-rayeuk udeb, deungon beureukat na péng nyan, deungon beureukat péng na peujuangan nyan, jadi bi free. Ada harga nyang meusti tabayeue cukup rayeuk. Ureuëng ka hana lé, dan ureuëng cedera, dan ureuëng aneuk yatim, dan tanyoe-tanyoe akibat bias daripada konflik na tarasakan. Na nyang ipoh, na nyang teungoh malam tajaga malam, macam-macam peristiwa di Aceh. Seandainya nyoe nyang perlu disampaikan, maka meunyoe geutanyong lé ureuëng, peue nyang ka dilakukan lé Partai Aceh, le that ka, maka Partai Aceh uroe nyoe teungoh tajak. Nyoe ka tamong bak jalan tol. Kondisi uroe nyoe, tanyoe ka tatamong jalan tol, walaupun jiôh that nyang tatuju. Cuman na partai laén dan keulompok laén, barô bak titik nol keuneuk beurangkat nyan. Na keulompok laén, na partai laén keuneuk ék keu bupati dan gubernur, nyan bak titik nol mantong geutuju, mantong bak garéh phon. Tanyoe ka bak teungoh, ka lam peurjalanan. Ka bak teungoh-teungoh tajak lam peurjalanan untuk troh bak tujuan, nyoe peureulée minyeuk. Peureulée taboh minyeuk, moto nyoe bék maté bak teungoh jalan, minyeuk jih peue? Nyang keu kaum mak dan kaum ayah. Kali nyoe pilkada nyan minyeuk, minyeuk Partai Aceh meunyoe peureulée troh bak tujuan, minyeuk jih na bak geutanyoe mandum. Bak rakyat Aceh, bak masyarakat Aceh, bak aneuk muda Aceh, bak ureuëng inong Aceh, bak ureuëng tuha Aceh, nyoe na bak geutanyoe minyeuk. Tapi moto laén mantong dong bak garéh phon. Keuneuk beurangkat, keuneuk beurangkat, tujuan hana jeulaih, Moto-moto Chevrolet lom. Adak meuneuboh minyeuk pih hanco bak tujuan, bak teungoh maté jim meusén. Nyan ingat. Muphom makna lôn peugah? Na muphom? Alhamdulillah. Tanyoe Partai Aceh ka tajak. Teungoh tajak nyoe. Moto Ferrari tapakai. Moto Ferrari, moto meuhai that. Moto lagak that. Moto paleng tajam plueng. Ka bak teungoh. Meunyeuk peureulée tamah, padahai meunyeuk jih. Nyang keuh bak tanggai 15 buleuen 2, neusyom untuk Banda Aceh, untuk Bireuen, yes, padahai yes, Haji Khalili dan Pak Yusri bak nomor 4. Untuk Banda Aceh, oke, padahai oke, Mualem dan PA Khalid, yaitu bak leumeung limong. Maka meunyoe na ureuëng tanyong bak droeneuh mandum, meunyoe na ureuëng tanyong, lakée meu'ah bang, na bahasa lôn singkat bacut. Na bahasa lôn singkat bacut. Meunyoe na ureuëng tanyong teuntang pilkada nyoe, padan jaweueb. Meunyoe na ureuëng tanyong, keubang kali nyoe, ho tatôb, Bireuen ho, Banda Aceh ho. Hana payah seubut lé, padan kheun, yes, oke. Keubang, yes, oke. Meumakna yes, lumboi peuet, limong, oke, lumboi limong. Abat, lôn ulang lagée nyan. Beuh? Nyoe meusti lôn tanyong inoe lôn kheun Bireuen, beuh? Neukheun yes, beuh? Watée lôn kheun Banda Aceh, neukheun oke. Bireuen. Bireuen. Banda Aceh. Berarti meunyoe soe nyang tanyong teuntang pilkada nyoe, nyoe masyarakat kalimat nyoe. Keubang kali nyoe. Yes, oke. Jelas kan? Yes. Lumboi peuet Haji Khalili dan Pak Yusri. Oke, lumboi limong, Muzakir Manaf dan Dayah Khalid. Oke. Nah, kaum mak dan kaum ayah yang bahagia. Nyoe kalimat nyoe neupopuler lam masyarakat udeb. Nyoe lôn ulang dulu bahwa tadi nyoe beutôi. Kaum mak dan kaum ayah yang bahagia, meuwatée tingkat ka. Lôn ulang lom. Ada ureuëng dakwah na ulang lom. Bak tujuan. Nah, tanyoe ka teubeurangkat. Partai Aceh nyoe ka dalam perjalanan. Partai Aceh nyoe ka dalam perjalanan. Ureuëng laén, keulompok laén, mantong dang bak garéh phon. Mantong lumpoe. Teuma alhamdulillah ni. Ureuëng Aceh nyoe mantong lé lumpoe nyang gét-gét. Nyoe pih tanyoe pih taboh penghargaan. Taboh penghargaan. Mungkin yang kedua perlu lôn sampaikan, mungkin di kalangan ureuëng droeneuh dengan kondisi Bireuen di saat tausung bupati daripada Partai Aceh, na isu bermacam-macam. Tapi lôn rangkulkan dengan bahasa ureuëng sipil, bahkan di Bireuen, baroe jih, watée phon pecah daripada Aceh Utara, PLT jih ataupun Pak Hamdani Raden. Pak Hamdani Raden ka geupeugét Bireuen nyoe, makna jih pondasi Bireuen ka geupeugét. Lheueh nyan geulanjutkan lé Pak Mustafa Gelanggang. Bireuen nyoe ka geupeugét tiang. Ka geupeugét tiang. Ka na tameh. Dilanjutkan lom lé Pak Nurdin, Bireuen nyoe ka geubeuntuk sebagai rumoh. Tapi mereka, Bireuen, pernah berjaya dan pernah hebat di eranya dan di zamannya. Kaum mak dan kaum ayah yang berbahagia, akhirnya talanjut lom keu Haji Ruslan, nyang pih dasar diusung lé Partai Aceh. Bahkan uroe nyoe hana geuusung lé. Kalimat nyang paling tepat nyang pertama, nyan memang takdir. Pakon takheun takdir? Neutanyong lom, pakon takheun takdir? Takdir nyan ka jeuet takheun sesuatu sudah terjadi. Nyang hakikat, man secara politik, secara konsep masyarakat, pakon Partai Aceh hana geuusung lé? Berarti ada sesuatu nyang lôn peugah meunoe. Hék, kamoe daripada Partai Aceh, toh lam masyarakat hana geudengungkan, hana geuangkat, hana geupeurakyat Partai Aceh bahwa pernah berbuat untuk masyarakat Bireuen. Geuanggap droe nyang lakukan. Maka lam pandangan Partai Aceh nyoe bermasalah. Bermasalah untuk Partai Aceh bahwa di Bireuen seakan-akan Partai Aceh tidak berbuat untuk masyarakat Bireuen. Nyoe bermasalah. Menghancurkan partai. Maka na padub boh kesalahan lain, maka Haji Ruslan pun geugantoe dengan pasangan nyang uroe nyoe nyang tanyoe muliakan dan talakée keukuatan. Dan beutôi bak tujuan Haji Khalili dan Pak Yusri dan beutôi-beutôi geupeurayeuk Partai Aceh dan geupeumakmu masyarakat Bireuen. Kaum mak dan kaum ayah Peue jeuet tasimpolkan deungon bahasa nyan? Partai Aceh, Aceh selalu mencari putra-putra terbaik untuk ke depan daripada yang sudah baik. Lôn ulang lagi. Partai Aceh selalu mencari putra-putra terbaik untuk partai dan masyarakat Bireuen ke depan daripada yang sudah baik. Bèk salah. Berarti Partai Aceh partai reformasi. Partai Aceh partai terbuka. Partai Aceh partai revolusi. Selalu membuat perubahan-perubahan. Oleh karena nyan, karena na disampaikan lom lé Bang dan lé Pak Geuchik, insya Allah, meunyoe ka lheueh kegiatan padub boh, padub boh sagoe di Kecamatan Juli, untuk tapeugah bak Teungku Jameun, tapeugah acara akbar sigoe di Kecamatan Juli. Tapi ata nyoe neupeugah, nyoe nyang ka jak padub droe, limong droe nyoe, sidroe droe ka hana 50 droe. Meunyoe ureueng, paling kureueng 30 droe. Paling. Maknanya nyan, nyan tugaih tanyoe. Tugaih tanyoe. Man pakon harus tamenangkan Partai Aceh. Nyoe na penting saboh teuk meunyoe lé gob peureulèe neusampaikan. Man peue meupeujih dari Partai Aceh, rot payah tacalonkan dari pasangan Partai Aceh. Malaén ka Aceh ni. Ada kelompok lain, partai lain ka ureueng Aceh ni. Independen ureueng Aceh ni. Laén ureueng Aceh ni. Pat beda nyang payah lôn peugah biu, nyang peureulèe, nyang halôh payah lôn peugah bacut. Pat beda pasangan Partai Aceh dengan pasangan partai laén nyang ureueng nyan ureueng Aceh? Bunoe ka na jawaban saboh. Di kelompok laén di baru keuneuk beurangkat. Adak beuneuboh peunoh, bak tujuan nyang trok, bak teungoh jim cit, susah peureulèe. Adak beupeunoh, meuyuek, neukeupah lom meuyuek. Hah? Trok bak teungoh jalan jim cit, han trok bak tujuan. Ka, pakon pat beda dari pasangan Partai Aceh dengan pasangan daripada kelompok lain? Pasangan kelompok lain dari Partai Nasional ataupun dari independen. Geutanyong sikrek kalimat. Gobnyan jameun-jameun kelompok ureueng nyan ataupun pasangan daripada Partai Nasional, miseue Golkar, ataupun PDI, ataupun P3, ataupun Nasdem. Geutanyong lé ureueng droe na. Partai nyan ka na 10 thôn di Aceh, ka 50 thôn na di Aceh. Na pernah dideungoe partai nyan karu darah? Karu darah 50 boh rumoh, geubri awak Golkar nyan, ha, ka abéh jak mandum. Pakon? Bak geupeujuang Aceh. Na nyoe? Na? Na? Nyoe simpel that lé miké. Keucuali ureueng nyan partai-partai nasional ureueng nyan, beureukan ka geuglang aki lam tanoh geupeujuang teuntang Aceh, harkat dan martabat Aceh, ka abéh, ka maté-maté, ka cedera keudum. Memang hana landasan teuh jeuet tasambong geutanyoe. Karena nyoe alam demokrasi, faktor dibolehkan lé undang-undang maka jeuet na partai nyan. Seandai Bang gohlom damé, piléh DPR jameun na tinggai nyoe. Hana piléh. Tapi nyoe ka tameudamé, seubeuna jih bahasa nyang payah talakukan, mai pike gob nyoe arogan. Hana na meusaboh dalam bahasa Aceh. Gohlom putôh urusan, buet nyoe mata meudarah. Seubeuna jih, tapi tanyoe ka tameudamé, Bang. Nyoe nyang masalah. Maka tanyoe bèk salah muphom. Keulompok laén, aji neubayang. Na han keulompok laén selain Gerakan Aceh Merdeka nyang didukung lé masyarakat Aceh, na han keulompok, saboh keulompok di Aceh, ha? Ka geumé parang, geuboh nan keulompok, peue keulompok droe geuh. Geumaté-maté, geulawan teuntara, geulawan polisi, geulawan peumeurintah nyang sah, geuneuk cok Aceh. Na selain Aceh Merdeka? Na? Na? Hana. Maka han jeuet tasambong ngon laén. Nyoe buet mantong adak mantong lam peurjalanan. Ka bak teungoh. Maka ureueng Aceh nyoe bèk geutrép. Maka keulompok-keulompok laén, nyang keulompok-keulompok jak patrek lom, teuh ban jak, jak patrek lom ubak nol sabe. Ingat nyoe. Nyang keulompok laén, keulompok jak patrek, jak puwoe lom bak nol masalah. Maka, nyoe peureulèe neubayang. Ka jeuet cit kamoe hanjeuet Partai Aceh. Meuputra ma awak droe keu nyang ka u likot, nyang ka hebat that, bukan ka lheueh kamoe maté-maté lam peukara Aceh. Jeuet, keucuali na maté-maté lam peukara Aceh, na bandera laén selain bandera nyoe jameun, 32 thôn, na bandera selain bandera nyoe, saboh keulompok lawan peumeurintah nyang sah untuk cok Aceh, untuk peumakmu di Aceh, untuk peudong agama di Aceh, bila maté ureueng Aceh tamong syeuruga. Meunyoe na, ilôn pih lôn beutôi cit. Hana masalah. Tapi hana. Mupat ni masalah. Bireuen! Bireuen! Aceh! Nyang baru tiak lomba lah, maka jih. Bireuen, yes. Mana yes? Haji Khalili dan Pak Yusri untuk Bireuen, kemudian lomba pit dan Banda Aceh. Oke, Mualem yaitu Muzakir Mandah dan Tia Khalid, lomba limong. Kaum mak dan kaum ayah yang bahagia, bah kali laén tapeugah haba orasi politik nyang leubeh panyang lom, nyang leubeh lagak lom, nyang mungkin neumeudoa bak seupôt nyang ka neulangkah bak uroe nyoe, tanyoe mandum beuseuhat, beupanyang umu, beuteutap iman dan Islam, Geuchik Khalili dan Pak Yusri beutôi taantarkan deungon keureuja dan seumangat juang geutanyoe, kon kareuna Geuchik Khalili dan Mualem, hakikat jih kareuna darah, kareuna Aceh nyang meutuléh nyoe. Geutanyoe lam peurjalanan, mi beuh, mak beuh, dan ayah beuh, tanyoe lam peurjalanan deungon tajak, minyeuk neuboh beuh. Makna jih minyeuk bak tanggai 15, neutôb lumbôi peuet untuk Bireuen, lumbôi limong untuk Banda Aceh. Dan insya Allah meunyoe panyang umu lom meunang kali nyoe bak tigong Aceh, tanyoe meureumpok lom dan akan tapeugah haba lom bab nyoe bak 2019 piléh DPR. Nyan pih untuk peuteuntèe masa depan Aceh. Seubeuna jih panyang nyang taneuk kupas, nyang taneuk jelaskan, tapi na watèe-watèe laén insya Allah, karena na ureueng syik nyang akan disampaikan. Lôn tuan sebagai warming up.